Corpus Domini, d'Fest vum Läif vun eiser Här Jesus Christus. Mer kënne mat Dankbarkeet eis un all déi Prëssessiounen erënneren, déi normalerweis dësen Dag gemeet ginn. Mer wëllen awer och besonnesch biede fir all Kanner, déi dëst Joer hir éischt Kommioun gemeet hätten an déi nach waarde mussen. Mee wat feiere mir deen Dag? Christus kënnt bei eis. En hëlt eis an eiser Kierperlechkeet eescht. Hien gëtt en Deel vun eis an der Kommioun an en erneiert esou eist Mënschsinn. Mir empfänken de Läif vu Christus, fir zesummen als Kierch de Läif vu Christus ze ginn. Et ass eppes, wat immens perséinlech ass, wou jiddwer Eenzelne staark beréiert ass. An 't ass gläichzäiteg dat, wat d'Kommioun an der Kierch, d'Verbonnenheet, d'Gemeinschaft an der Kierch opbaut. Um Läif vu Christus kommunizéieren heescht, dass Christus selwer am Hellege Geescht eis Daf erneiert, eis u sech bënnt, dass mir een Deel vun him ginn an hien ass en Deel vun eis. Et ass e wonnerschéint Fest an ech giff gäre jiddwereen invitéieren, fir ganz bewosst ze kommunizéieren deen Dag, net einfach automatesch un d'Kommioun ze goen an dankbar ze sinn fir dat grousst Geschenk vun der Léift vum Herrgott an doduerch och prett sinn fir d'Kierch, déi konkret Kierch an eise Poren an an eisem Land opzebauen. Merci an e schéint Fest.